Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. Never will get the solution if this kind of process will happen continuously. Never. Ehón aiccé de ítara tó beggún tó onoráttu gór asé. Ehón onorá beggún górot zaiba goi. Onorár dhoilla górola manúic dekíle añárar gór hotá añáráttu monot uçé. Ze gór yíanolla añára aziya 9 bosór fán eçé duk faidde. Te añára ar beci táibolla nosair. Añára hórator muhtáj no, añára háile fari refugee de no eçé. Añárar safety security nai de, añára refugee de. Añára hórat nosair de, ar añárar deccanot añára zaibolla sair. Foribec no tákile foribec bana foribó. Foribec bana foribó, yían kiyá, yían añárar dec. Zetará niki duniyair mazé beci meén ekkán mosola óiye de óilde, añára aziya 9 bosór foijjonto ekkán problem face gorí de óilde nayok sára natok goré. Añárar problem añára face goijjí, duk faiyí añára. Añárar loi honikka consult no gorí óre bóle tará decision lo. Yían honótte effective no óibo. Honódin solution no faibo. Añárar consultation laibo. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. Never will get the solution if this kind of process will happen continuously. Never. Tó añára ready, añárar decót añára zaibolla. Yíanoré keéngorí rasta bana foribó. Yían añárattún aró the best honikka nai zane de. Añára the best zano, añára óilde the best victim. Añára bana victim no, añára arek part-ottún añára actor. Añára political actor. Onorar consultation dorhar asé. Tarár consultation laibo hámaka, ze honikka decision loibo, hono decision-or mazé zodi Rohingyar consultation no lodde óile. Category tará zebábe mani sorkare bák gorí diyé, kessú hóram manúic asé, kessú endilla asé, kessú endilla tin sair bák gorí, zehetu yá 2017 salor mazé uggúa repatriation goríbolla sailde ettót. Tó íbar mazé hoité gele ítarar boktobbo yían diyé de. Añárar eçe, añára saidde, añárar decór mazé añára hókkan loiyóne, añára zen niki hár uggúa nagorik ze decór mazé táke, decór ekkán mani solafira, foraleka, háfiya, mani sói sáte zeéngorí tái fare, añára yó éilla sói sáte táibolla saidde, añára ehón bortomane así kempor mazé, kintu yó añárar right gán loi, añárar sói gán loi, mani añára duniyaire hañsé añára onuród gorídde, añárar right ziyán asé yíanor loi añárar decót firaibólla sair, añára cúde yían saidde, añárar eçé táke, añára aijja 9 bosór ói giyé de, 9 bosór mane añára táki, añára táki to no sair, kintu añárattún añára yían mamela yían solve no ódde zoriya añárattún yían táa foredde, añára muúntu ar táibolla zaga yíanor mazé no sair. Fundamental right iín loi safety security ensure gorí di feláile. Yíantu añára shelter no zaiyum. Añárar family loi añára yíantu zaiyum. Añárar Rohingya bekkún zaibo, bekkún prostut. Bekkún hande zaibolla añárar górot. Añárar baicca kaicca táito no sar. Refugee-r hosto, añárattú 10 bosór over, more, just over. Ó, ehón añárattún 17wán ton asé, 14wán ton Arakan Army loi félaiye, ar tinnán ton junta-r átot asé. Añára ehón zaito saile, añárare, Arakan Army añárare loi zaibolla prostut no. Te añára Arakan Army non actor, tarár under-e añára zai no faijjum. Toi government-e saile, Bormar government, Bangladesh, UN saile, oboicco añárar añárar ensure gorí fare. Bormar government-e to eçe ítara zaga no far. Ehón ki? Tóile duniyair maze zodi zará niki boro boro country ól asé, ítara saádde óile ze honó ekkán gorí faribo, zen niki America asé, China asé, France asé, tar Russia asé. Endilla fottíkkán dece zana boro boro dec asé, ítara saádde óile añárar gán mamela yíanor ítara solve gorí faribo, oboicco faribo. Ítara saile faribo. Saile oboicco faribo. Ebar onorar loi ki alocona goron dorhar ki na? Kibhabe zaibo? Oboicco añárattún, ítarattún honó ekkán decision loite añárattún foramorco lowa foribo, añárattún mocuwara lowa foribo. Añárar mocuwara loiyóre ítarattún ze honó ekkán decision lowa foribo, zibá goribo goruk.